Nađi mi rime, tu su krvotoku, slijevaju se na kolosijeku meniskusa, hematom poput hibiskusa. Svak betija malo kusa, malo guza, svak mi pušta samo svoga glasa. Da se čuje da sam adašta i svakome je najlipša samo svoja bašta. Svakom se diže kada mašta, niko ne zna da realnost nije bajna. I zato me pitaju zašto Gaba stalno sanjaš. Ma da, Gaba zašto stalno sanjaš, jeba. Rap je igra su riječi, veznici i glagol, imenice i razni stavovi. Ne potkrepljujem dokazima, potkrepljujem naredbama, šivam nadopune maramama i ne moram se dokazivat mamlazima, mamoljubcima i smradovima. Imam znanja od dva paca, koga genijalci na faksovima, jer pišem više štiva od Mark Twaina i Kurt Cobaina. Rime mi nisu nešto, a tekst mi je dublji od marijanske brazde i sve šta napišem je napišen uz pomoć Marijane. Al zato dižem cijeli svit, više nego taj preljepi cvijet i ne treba meni uzdržavat ni polivat da bi dobio efekt da ti mozak ode reset. Hedonizam je moj idolizam, imam dva oka, a treće mi gospodari rima. Jedna usta ima na mislima piva, nemam talent, imam urođenu manu, jer od kad sam tu na zemlji sam u sranju. Nemam dara, već osjeti se tu kad napišem 2-3 lana, kad krenem ne mogu stat davat, ne mogu stat pridonositi težini teksta. To često se više trudim pa ispadem iz konteksta. Često gledam ovo poput testa, jer mi jede žice više od rođenoga mjesta. Šta kontra selu, evo bes, ali previše sam san i nemam izbora bježat iz nesta. Ka pingvina art. Puka se kako kica kokodačen usklike gospodina. Ne mogu se naći u svemiru, ali to mi je odlika. Ja sam drugčiji od svih tuđih podviga. Ako mi rap ne uspije, počet ću se vatati motika. Idemo u nadničar. Račun sumiram, para nema ni za umri sama. Kako ću tek uzdržavati koga? Nema ni za vodu, sok mi je luksuz. Imam 7 mačaka, ne dam hrana, ali često kažem mujs. Ma život je onako sprt, zadat ću se dok mogu. Iskopa sam 1 metar, stavio jednu nogu. Neću se klanjat nikom pa ni Bogu, a svim glupostima ću samo pokazivat drogu. I neću uzimat drogu, uzimat ću realno zdravo za gotovo. Više udara i manje me sputava, mozak mi onako ne sluša, srce jedva da i udara. Pozdrav pacijenti.